Qujanaqaaq Inatsisartut ataatsimiinnerat sioqqullugu kukkussutit angumeripallareerakkit. Aluni Virussing tikilluarit. Aatsaannaq aallakaatitsininni kipititsisoornera tassaagamik at nipi unitsinniarnermut toortoorakku mobilinni assinga una aqutsisinnaagami. Taava. Ja. Taamaasisoortugut. Ja, tikilluaritsi, qujanaqaarmi ilai uteqqimmata, takusinnaavara immaqa ilaasa aamma tupalaarunaramik soorunami aamma uneriasaartoq. Tassa kukkuluttulaarluni aamma aallartiffiugami. Nivi Rosing ilassivoq, halai, Alunnguaq, Peter Jonassen, halai, Alex Isimiunik, Jakob Olsen Isaksen. Nå, misileqqitsigu. Aatsaannaq iluamik aatsaat aaqqippara neriuppunga. Aamma Kuno soqutigisinnaagaanni una peqataaffigerusuleraluarigaana aallakaatitsinera. Kina kalaallimut oqallisissiaq imaannaanngitsorujussuaq aqqusaarnikuusarput. Oqallisigigamiuk massakkut. Tooqattaarineq ilumoorami Carl Christian Ager. Aallaqqaataaniit suminngaanniit malinnaanerlusi sualummillu aamma likerusukkussiuk. Immaqalu aamma delerusukkussiuk una aallakaatitsinera, taava immaqa aamma inuit utipallanniassapput eqqaaniassagamikku, uninnanngitsoq aallakaatitsinera. Taava immaqa siullertut massakkut sammilaarusutara tassaagami, maannakkorluinnaq Naleqqap Facebookiani, Naleqqani Facebookiani, utoqqatserpunga YouTubeiani, taavalu uanga Facebookinni aallakaatitsivunga. Tupinnanngitsumik amerlanerit uanga Facebookinni malinnaapput. Kisianni Naleqqap aamma Facebookia innersuukkusuppara malinnaavigissallugu. Arlallit aamma aallakaatitsisarnissaat tassani naatsorsuutigisinnaagassigit, uanga kisima aallakaatitsisartussaannginnama Naleqqap Facebookiani. Taamaammat tikilluaritsi, alianaappusi aasiit, tassa nuajaartikkumaarpunga. Massakkut aavarfik ingerlarsorsuataarami. Taava tunniussiviit ilai qaangiunnikuullutik Inatsisartoqarfimmut. Suli saqqummiussinnaanngilakka, ajoraluartumik neriukkaluarama ullumikkumut akissutiseriissasugut siunnersuutit suut qaqitassaanersut Inatsisartut ataatsimiinnissaannut. Kisianni alianaaqaasi, uanga qularnanngitsumik uani oqallinnermi takkuttussami allaanerulaaq atortussaassavara, tassami imatut immaqa paasisaqartillugu siulittaasunngornerma kingunerisaanik massakkut pingasunik uanga sakkutooqassagama Inatsisartuni. Tupinnartorujuuvoq taanna oqaatigisinnaallugu, tassa uanga takorloorsimanngikkaluarpara taamatut inissisimanissara anguniagaanikuunnginnami. Anguniagaanikuunnginnami. Tassa Immanuel Nuuku Tasiilami massakkut aallartussaavoq sitsi aallartilaarnerani, taakaneeqqammivoq aamma. Neriuppunga inuit pisinnaasut aamma taakani naapilaarumaaraat. Jens Napaattooq Upernavimmiippoq massakkut, aamma arlallit nalunngeqaat, ersarittorujorujummik inissittarnerput Jensip aamma akisussaaqataaffigivaa, tassami oqaaseqartartuulluni isumaqatigereernikuulluta apuussai tamatta tunuliaqutaaffigisaratsigit. Taavalu kingulleq minnerunngitsumilli taasassaaq tassa Hans Enoksen massakkumut tassa suliaritinnikuulluni neriuuteqarfigilluarparput naatsorsuutigalugulu, massakkut apuussai ilutigalugu Inatsisartuni sulinini ingerlassinnaassagaa. Taanna tamaavitta qamannga nuannaarutigalugu aamma tikilluaqqussamaarparput. Soorunami uagut tapertaajumaarpugut aamma siulittaasuugaluarlunga imaanngimmat suliaqassannginnittunga, kisianni allatukanneq massakkut sulinissara qilanaarisorujuuara. Taamaammat Naleraq sinnerlugu uanga tikilluaqqusisussaanera taanna qilanaariuara, sualummillu aamma Hansi taamatut qaangiilluarnera suliaritinnermini taanna uanga nuannaarutigisorujuullugu, minnerunngitsumik nalunngilara aamma partiiqataasa maani Inatsisartuni sorsoqatissaat qilanaartorujuupput takoqqinnissaanut. Naatsumik taamatut aallarniilaarlunga taava, Mads Mathiassen allappoq Etiopiami malinnaavugut. Torrak. Unngianngitsoorsuutit aamma. Ja. Aamma Lundimi oqaami atuarnagu sussa atuanngitsoorigaanni taannartaa. Qularnanngitsumik massakkut uanga innersuusserusuppunga. Ilaatigut arlaliulluta ataatsikkut livertarnissaq naatsorsuutigisinnaavarsi. Tamatigut inissinneq ajorparput, kina qaqugu aallakaatitsissava. Uanga nalinginnaasumik pingasunngornikkut aallakaatitsineq ajorpunga. Nalinginnaasumik marlunngorneq sisamanngorneq atortarnikuuakka. Kisianni uani ippassaq ikkussigama allakkama ullumikkut marlunngornermi aallakaatitsissallunga. Tassa aavarnerup kingunerisaanik tallimanngormalli aavaqattaarluta pigatta ulluerutileraluarama, taava isumaliorama ullumikkut marlunngornerusoq. Taava ingerlaannaq soorunami naqqinneqarlunilu pimmat qujassutigerusuppara taanna. Ullumimmi pingasunngorneq. Taamaammat allat livertarnerat nuannaarutigisorujuuara. Tassa imatut isumaqarpoq 2018-imi qinigaagama aallarteqqaarama. 18-imi livertarnikuusakka innersuukkusuppakka utimut qiviarlugit immaqa oqarnianngilanga illaatigalunga. Kisianni nuannaarutigisinnaagunarparsi qanoq siuariartigisimanersugut taamanini politikkikkut imatut apuussisarnermi. Kisianni uanga taanna kisiartaallunga suliarinikuunngilara. Oqaatigerusuppara ilaasa aamma immaqa puiulaartagaat uanga alla aallakaatitsisoq peqataaffiginikuuara. Tassa Qarsoq Høegh-Dam isumasiorfik pilersereernikuullugu nutaajusoq taamatut livertarneq peqataaffiginikuuara. Tamanna aamma eqqarsarlunga pingaaruteqarpoq mittarfissuarnut kukkussussuaq ingerlataat inunnik paasissutissiissutigisariaqarlugu. Ajoraluartumik siammasinnerusumik inissiisoqanngilaq. Imatut paasisariaqartillugu taamani immaqa nutaajuallaalaarmat siammasippallaanngitsumik inissippoq. Qanoq oqassaanga. Paasitissiiniarsarigaluarneq taamani. Aali suli inatsit qaqinneranngitsoq 2018-imi. Taava allassimasasi qiviapallalaassavakka tuttu. Naak, imaannusilaarlugu. Angerla Christensen allappoq. Tuttut. Tisagaannarmi pisaqaqqusaappat imaluunniit qaninaarisoqariataarsinnaava? Piniarnermi inatsit uanga tupigisorujorujuuara suliarineqarnera. Aanalu uanga naalakkersuisuullunga aamma pingaartissimasara. Piniarnermi inatsiseqarniarutta inuit nunap inoqqaavi kalaallit piniarnermut allagartaqarsinnaanissaat qulakkeerneqarnissaa uanga takorloorakku. Nunap inoqqaavisut soorunami piniarneq aalisarnerlu inuussutigisinnaasariaqarparput piumagutta. Tikisitat nunasisut allaapput. Taamaammat kukkussutigineqarsimasoq aatsaannaq Kunup malinnaaffigilaarakku aamma Kunup tikilaarpaa. Uanga aamma aqqusaarnikuusara immaqa oqaluttuapallassavara. 12-inik ukioqarlunga uanga tuttumi pernarpunga. Pernarneq taanna Qeqertarsuarmiuulluta ila tupinnaqisoq ullut qassit aallaarsimaarluta Nassuttuumut aavariarnikuulluta pisaqarpugut. Ila Nuummi massakkut najugaqarlunga aavarnermik taasarpara kisianni ilaatigut massakkut qaqinneqartoq aqqusaarneqarsinnaavoq sissap saninnguani tuttu. Taava qimaateqqaassavarput. 500 meterimut ungasissuteqarteqqaarlugu taava aallaallugu. Imaluunniit qanoq uuttortarneqarniarpa. Tassa tamakkua nunasisunut. Uanga nunasisunut taarusunneruakka danskininngarnit, tassami danskit kisimik maanga nuunnut ajoramik. Nunasisut taakku inatsisissaannik ajunngilaq peqarniarta. Kalaallit killilersorpallaarnagit. Killeqanngivissortumik pisinnaagunanngilagut. Kisianni naamik uanga massakkut naalakkersuisoqarfiup nassiussaa oqarluni naamik aatsaat 16-ileereeruit piniaqqusaavutit. Massakkut uagut weekendimi erninnga aavaqatigivara. Oqarnianngilanga inatsit taamatut allaqqatitseriarmat ernerma niugaanga uangalu aavariarlunga erniga umiatsiartoq sissami utaqqilluta kisarfissamik ujarlerluni assigisaani. Naamik, tassani erninnguara umiatsiami aquppoq, umiatsiami niugaanga aavaqaterpullu. Taava uagut majuarpugut. Aamma sivingalaarami taanna niuffigisarput. Taava qanoq iliussaagaluarpugut, uanga pisussinnaasimannngitsuuguma arlaannilluunniit. Kisiannilu tuttut orninniarlugit aqqusaagassaqarluta taamatut niuneqartussaalluta. Erninnguara 14-inik ukioqarpoq. Peernaarnikuuvoq. Sooruna inatsimmi allaqqasoq 16-iliisussaavutit? Peernaarmat uanga ilaginngilara. Kisianni ila inatsisit kiisa soqutaanngingaarmata arlallit Inatsisartuni akuerineqarnikut tikittalerpagut. Immaqa eqqumiikkaluaqisumik taasugukku inatsisilioqattaarsimapput immaqa nalullugu qanoq imaqarnersoq. Atorfilittat suliaat. Tassa. Una allattut akilaarlugu. Tassa piniarluni kulturi ilikkarniaraanni qanoq ililluni atuakkat atorlugit ilikkarneqassagami. Uanga qaleralinniarnikuunngilanga, kisianni saattuarnikuuvunga. Saattuarniarnermi Qeqertarsuup eqqaani qassuserluta uanga angalaaqattaarpunga. Ataataga ilageqqaarlugu. Soorunami. Puiseqqaarama immaqa aamma 12-inik ukioqarlunga. Taamaagunarpoq. Aamma ataataga ilagalugu. Peernaartippaanga. Sikumi puttaamik immaqa pissangana taamani. Pisarpassuakka assigiinngitsut uumasut. Ataataga ilagalugu pisaapput. Aap, uanga seqqorlunga ilaannikkut, ataataga piareersimasoq. Kisianni qanoq allatut. Isiginnaaginnarlugu ilikkarnavianngilanga aallaasersornermik. Atuarsuinnarlunga taamaasinavianngilanga. Taamaammat uanga piniartutut perorsagaanngikkaluarlunga piniarneq aamma atungaatsiarnikuuara Qeqertarsuarmi peroriartorninni. Kilisaammi inuttaagallarama aamma taamatoqqissaaq. Ataatama oqaluttuutigiinnarsinnaannginnaminga qanoq innersoq suna eqqaamassaneriga inuttanngorama Kilisaammi ukiut tulleriiaat qassit tassani aasaanerani angalaartarluta kilisattarluta nuannertarnikooqisoq uanga nammineq aqqusaartarnikuusimavakka ilikkagassat taakkua. Nuannersut nuanniitsut taama taaneqartartut ilami inuttut nammineq misilittakkat aqqusaaleraangatsigit. Kisianni qanorluunniit uanga avaqqukkusuussimanngilanga nammineq misilissallugu taanna misiligassaq. Massakkut piniarnermut inatsit eqqartulaarparput, aalisarnermut inatsit aamma tassaniippoq. Tamatta inuiaqatigiittut atugassagut inatsisit. Kisianni puigulaartagaarput kinaassuseq tassani pingaartillugu. Massakkut uanga eqqarsarpunga qaaqqusissaguma uani iluat piumasoqassappat. Immaqa una ILO 169 eqqartorusunnalaaraluarpoq ajorinngikkussiuk aatsaannaq, Kuno malinnaaffigalugu taanna eqqartorami imaluunniit ICC. Kisianni aamma aappaatigut Danmarkimiikkami aamma Kununnguakkulu aana ataatsi qeqqatilerpaa aamma. Taamaammat aamma paasinarpoq pisinnaanngikkuni. Tassami ima taassagaanni, aap assigiinngitsunik partiiniippugut kisianni tusaasinnaasarsi malillugu tassa aamma assigiinnaartorujummik aamma isummersinnaasarpugut partiit soqutaavallaannginnami. Inuit sullillugit taamatut inissisimaneq iluartorujuugami. Aana ingimat imaasilarput. Nå, una qivialaartuugutsigu apeqqutit tigooqqapallalaassavakka. Una kingullermik liveerama tikillatsiarpara, Pele Eliassenip apeqqutigisaa, massakkut naatsunnguamik tigoqqipallalaassavara. Kingullermik naalakkersuisunngorama tassani uagut kalaallit sullikkusullugit inissisimanerput avaqqunneqarsinnaannginnami. Sooq liveinnarsinnaannginnersunga taamani aallaaveqarpoq aporaaffiit immaqa amerlavallaaqimmata. Naalakkersuisooqatigiit allatut pingaarnersiullutik inissisimarusunnerat aamma ataqqinngatsigu. Taamaammallu soorunami avaqqunneqanngitsumik uanga ataqatigiissaqqaarlugit partiinut marlunut siulittaasunut suliakka tamarmik ingerlanikuupput. Kisianni taama aamma isumaqarami taama aporaaffeqartigitilluta partiit marluk akunneranni namminiilivinnissanut kalaallinut ulluinnarsiutitsinnut sullissisut Naleqqamiittut taavalu suleqatigut akerlerluinnaannik suliaqartut Folketingimiit, suna tamaat aqukkusukkaat tassa nunarput aqullugu Folketingimiit, taavalu qallunaanngorsaanermut pingaartitsisut taakku soorunami pisariaqanngitsumik aporaaffiginiarutsigit aamma naalliunnaarami. Kisianni uanga massakkut ilikkagara immaqa taanna taapallassavara tassaavoq Naleraq tamatigut naaperiaasinnaavoq. Taamaasioqattaarnikuuvugut partiinut anginernut. Kisianni aamma una imminut killilerluni kinaassuseeruttullusooq inissilluni taanna malugisat Piili atera, tassaagami peqqinnanngitsumik aamma inissittoorneq. Taamaammat tulliani naalakkersuisunngorama nuisanerunissaq tassami aamma apeqqutaavoq naalakkersuisunngoqqissanersunga. Kisianni naalakkersuisunngoqqissaguma killilerneqannginnerusumik inissinnissaq uanga pisariaqartippara pingaartillugulu. Neriuppunga akissut taanna naammattoq tassunga. Nukanunnguaq K. Svendsen aana allataa, aluunnguaq, Nukanunnguaq. Killilimmik piniartitsinnaatitaaneq ukiut angajoqqaatut qanoruna, innuttaaqataasutut aalajangersinnaasariaqaraluarpoq. Ja. Meerarpummi sapertoq aallaasersortinnavianngilarput, ilumoorluinnarpoq. Tatiginninneq inatsisitigut ersarinnerusariaqaraluarpoq. Torrassuaq qaqita taanna Nukanunnguaq tassa soorunami ilumoorluinnarami. Danmarkimi najugaqannginnatta taanna immaqa pingaartutut inissittariaqarparput aallaqqaatitut uani oqallinnermi. Uanga erninnguara aallaamik tunineqaannanngilaq, uanga aamma aallaamik tunineqaannanngilanga. Ooqattaarineq, aallaasersornermik ilinniarneq, 12-nik ukioqarlunga aatsaat aallartinngilaq. Inuusunnerullunga aallartippoq. Aap, sissuigassartaqarpoq aallaasersornermut kisianni ilumuuissorami una Nukanunnguup qaqitaa tassa. Angajoqqaat tamakkuninnga, oqanngippunga qaammaasalli kisianni ulluinnarsiutilli immaqa taama taagaanni, eqqarsaatigalugu taakku inissiinissaq pingaaruteqartittorujuuara. Tamatta tassaniittariaqarunaraluarluta. Angerla Christensen allappoq: Avannarpasissumiippunga, Titangaq kujasippoq, taava kangitsinni tuttoqariaannaavoq, piniarsinnaanngilanga kangitsinni. Sumippiaanersutit tassa taanna akisinnaannginnakkit ajoraluartumik taavalu piniarnermut suna sumi najugaqarneq assigisaallu aamma akileeqqaartussaaneq tupigisorujuuara inissiffigineqarsimanera. Nuanneqaalluunniimmi. Imaattoq. Tassa unnummut taamatut aallartisalaarlunga illarnalaartumik inissikkaluarpunga unitsittoraluarakku aallakaatitsinera. Kisianni una immaqa tikilaarusuppara. Aningaasanut inatsit. Tusagassiorfitsinnut ikkunneqartut ilaa paatsoorumagaanni paatsoorneqarsinnaavoq kisianni aamma nalugunanngilarput tamatta massakkut toqqaannartumik aallakaatitami peqataanngikkaanni ilaatigut aamma tusagassiortut isummamik ujartuinerminni immaqa aamma piumasaminnik inissiisoortarnerat. Taamaammat ersarissumik taassavara Tusagassiortumik taareernikuugaluagara kisianni taanna peersimagamikku ilanngunnagulu. Naleqqamiit aningaasanut inatsimmut isumaqatiginninniarnermut qaaqquneqassagutta. Suli qaaqquneqarnikuunngilagut, qulakkeerutaanngilaq aamma qaaqquneqassasugut. Illuatungiliuttuuvugut. Qaaqquneqassagutta uagut siunnersuutigut tamavimmit tamakkiisumik aningaasalersorneqareerput. Tassa imaappoq takkunnavianngilagut naalakkersuisumut oqarlutalu ukua, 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 ukua perusuppagut. Kisianni ilissi nammineq ujarniarsigit suminngaanniit aningaasalersugaassanersut. Taanna pingaaruteqalaartorujuuvoq taassallugu. Uagut tungitsinniit imaassinnaagami aamma isumaqatiginngivikkigut aningaasanik atuginiarnerat. Ila pissutsitoqqat ingerlaterujuinnarniarlugit massakkut ingerlarsulerput. Aap, Naleraq naalakkersuisooqataatilluni tupinnanngitsumik allannguiniarnermut nipi atorneqarnerugaluarpoq. Uagut misigereernikuusarput ajoraluartumik uteqqippoq. 2018-imi taanna eqqartoreernikuuarput kisianni naatsunnguamik uterfigeqqaalaassavara. 2018-imi naalakkersuisooqataaleratta assigiinngitsunik neriorsorneqarpugut. Ilaatigut qaleralinnut akitsuut umiatsiaararsortunut ukiut tamaasa procentimik appariartortillugu nulimukartinneqassasoq. Ukioq siulleq taamaallaat iluatsipparput nikeqqinngilaq. Taamani malunnartumik uagut taavarput ila salloqittagaasutut inissinneqarnerput ajuusaarutigalugu. Taava massakkut naalakkersuisooqataaleratta misigisaq taanna allaaneruallaanngilaq. Allannguiniarpugut. Aaqqissuusseqqinniarpugut assigiinngitsunik. Kalaallit pingaarnerutillugit. Allanut imaanngitsoq nunarput orninneqarsinnaanngitsutut inissillugu piniartugut kisianni uagutsinnut aallaavigaluta aaqqissuusseqqinneq avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Atorfilittanuunngitsoq uagutsinnut. Innuttaasunut. Taava neriorsorneqarpugut siorna akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq peqqissaarullugu ingerlanneqarniarmat, Inuit Ataqatigiinniit aatsaat 2022-mi piareersinnaasoq. Massakkut taassuma kingorna Naleraq naalakkersuisooqataajunnaarmat ukiuni tulliuttuni ingerlasussanngorpoq aaqqissuusseqqinnerup pilersaarusiornera. Aningaasanut inatsit aamma taamatut qiviaraanni nutaartaqanngilaq. Massakkut aningaasat sumut atorusunnerlugit Inuit Ataqatigiinngooq aallaavigalugit inissiisoqarpoq. Taanna ilumooqqissaanngilaq tassami naalakkersuisut akuerisarmassuk, aningaasanut inatsit kisianni soorunami Inuit Ataqatigiit amerlanerussuteqarlugillu allattuusarmata, tassani tupinnanngilaq. Tupigilaangarali ataasiaannarata massakkut tikitarput tassa allannguerusulluni qineqqusaarsimagaanni. Qanorluunniit naammagineqarsinnaagami aningaasanut inatsit massakkutut isikkoqartillugu. Qanormi pitsanngorsarsinnaavarput tamakkua tikikkusuppallaanngilakka suli. Inatsisartuni ataatsimiinneq aallartereerpat saqqummiuttussaanngitsigit. Taamaammat oqaaseqarsinnaanngilanga, imaluunniit oqarsinnaanngilanga aallaaveqarpoq politikkikkut isumaqatigiinniarnerit taavalu inersuarmi Inatsisartuni oqallinnermi aatsaat arlalippassuit tassani qaqittussaagatsigit. Sooq isumaqatigiinniarnerummata. Tusagassiorfikkoorsinnaanngilagut isumaqatigiinniutissagut. Taamaammat imaanngitsoq akisinnaanngitsugut, kisianni akisinnaanngilagut massakkut. Kingusinnerusukkut ingerlanneqartussaammata. Taava tullia tikikkusulaangara aningaasanut inatsit eqqartoqqammerlugu, Sermitsiami takuleriallariga. Atassut, Siumut, Nalerarlu aqutsinerlungaarsimallutik. Aningaasatigut aqutsinerput aaqqinniarsarilerippunngooq. Uanga tupigusukkama. Tupigusuttorujorujuunera aallaaveqarpoq. Tusagassiortut siullermik uanga oqaaseqartinnanga taamatut inissiimmata. Uangooq tassa Naleraq uanga siulittaasuugama sipaarniarnikkut aaqqinniarsariniarnipput aningaasaqarnerput. Ilumunngivissorpoq. Taava massakkut takutilaassavara una skærmima aappaaniittoq. Apeqqutisi massakkut tigusinnaanngikkallarpakka. Ajuk paasitissat toqqaannaq Inatsisartut nittartagaanniit aasinnaasasi. 18, 19, 20, 21 tassani tigulaariffigimakka uanga tassani suleqataanikuugama Naleqqami qinigaallunga. 18-imi 442.000 atorpagut qineqqusaarnermut. Aa, utoqqatserpunga, taava pissutinik pivugut 442.000-inik. Takananilu 471.000 atorsimallutigit. Ukiuni aappaanni 167.000, tassa imaappoq, qinersinerup kingorna aningaasartuutigisimasat tassunga inissisimanerat ersarippasigunarpoq. Taavalu qiviarussiuk, 2021-mi 1,7 million katillugit atornikuullutigit. Sooq? Arlalinnik piareersaanikuulluta inissiigatta partiitut ukiuni kingullerni sisamani tallimani arfinilinni Hansi siulittaasuunerani sipaarnikuulluta Hansi ileqqarinninneq aamma pikkoriffigigamiuk 0 kronimik Naleraq aallartinnikoq 2021-mi qinersineq sioqqullugu aningaasaateqarluartilluta. Taamaammat aningaasanik atuingaatsiarsinnaalluta qinersinermut. Kisianni allat qiviarussigit ukua immaqa pingaaruteqarnerusut. Aningaasartuutigut sulisunut nutserisunut assigiinngitsorpassuarnullu nikippiarnikuunngillat. Ilaatigut qaffalaartarlutik, ilaatigut appalaartarlutik, 1,4 millioniniit 1,1 millioni akornanni ingerlasarlutik, isertitagut ukua. 1,8 missaani, 1,6. Taamaammat ilumuunngitsumik oqariartuuteqarami sipaarniarluta aaqqinniarsaripput aningaasartuutigut. Ilumuunngivissorpoq. Uagut nammineq aningaasat katersorlugit, Inatsisartuni ilaasortat katersuillutik, tapiissutitsinniit, politikkikkut suliniutitsinnut qinersinermut atornikuuagut. Partiit allat aamma taamaasiortarput. Kisianni qiviarussigit Inuit Ataqatigiit, Siumut, tapiissutit 5 million tungaaniittartut, aamma qinersinermut millioni missaani tapiissutinik pisartut minnerpaamik, aamma millioni missaani atuisarput, uani Folketingilu, aa, utoqqatserpunga, kommunilu Inatsisartullu avataatikkoornerat uani aallaaveqarpoq. Taamaammat Inatsisartunut qinersinermut tapiissutit 1 million missaaniittuaannangajapput nuna tamakkerlugu qineqqusaarluarniaraanni, partiit qanoq angitigigaluarpat, pikitigigaluarpat. Demokraatit, aap, qineqqusaarpianngillat immaqa aningaasartorlutik taamatut, kisianni aamma 1,2 millioni 2018-imi taakku atorpaat qineqqusaarnermut. Qanorlu nalunngilara, regnskabiani ersippoq. Ja taamaammat nikeqartuaannavippoq aningaasartortarnerput partiitut, imaanngilaq aqutsinerlunnermut aallaavilik Naleqqami. Uagut aningaasanik attartuinikuunngilagut qineqqusaarnissamut. Ileqqaarinninneq atorlugu uagut killiffiginikuuarput una aningaasartorfigalugulu qinikkat aalajangigaannik. Taava qanoq nalilersinnaavarput, jo, ernumassanngilasi Naleraq aningaasatigut ingerlatsinera ajunngitsorujussuarmik pataajattorujussuarmik ingerlavoq. Massakkullu aamma ingerlatsinitsinni siulersuisuunerit nutaat ulluinnarni aqutsisut aamma akuereernikuusaanik budgetsimik ingerlatsisarpugut aamma ileqqaarinnittartussaalluta ataatsimeersuarnissanut, angalanissanut, nutserisunut, allaffimmi sulisunut, ila tamakkorpassuit tamatigut ilaapput. Kisianni una oqariartuutaat sipaarnikuusagut, ileqqaarinnissutiginiku-usagut atoratsigit amigartoorpugunngooq aqutsinerlunnertutut nipeqartillugu tupigisorujorujorujussuuara. Taava suliassatik suliarisimanngilaat tusagassiortut. Nå, taava immaqa alla tikilaarutsigu. Apeqqutisi. Takkaalaarpoq ilai. Malaaq Nielsen allappoq: Sinerissap qanittuani aalisartut akiluttorfigisaqaat. AG Nunap inuisa pigisaat. Suu. Ilunaarutiminik landskarsimut akileeqqammerput 6 milliarder kroner sinerissap qanittuani aalisartut pilliutaavallaaleqaat. Naa, kaaviiaartitsipput AG 6 milliarder missaani ilimanarpoq. Immaqa aalisarnerup qiviaraanni. Kisianni tassa taanna ataasiaannarnata aamma tikinnikuusarput. Royal Greenland namminersortunik unammilliissavaa? Imaluunniit qanoq atorniarparput? Ila politikkeqarneq Naleqqamiit uagut qaqikkumaarparput aamma inatsisissamut siunnersuummut allat kinguarsagaat naammassineqarsinnaagaluarpat. Ila eqqaamassaatsigu 2018-imi Naleraq piareersimavoq nutaamik aalisarnermut inatsisissamik sananissamut. Taava Demokraatit Siumukkullu nunattalu qitornai taamani allatut kissaateqarlutik allanngortippaat, Siumut qinersititsimmat, taava kinguarsarneqarpoq. 18-imiit ukiumut maannamut ukiut sisamat qaangiupput. Taasinnguamilluunniit takusaqanngilasi ila aalisarnermut inatsisissamik. Siunnersuisoqatigiit nutaat pilersinneqaqqinnikuupput, uffa siusinnerusukkut sanasoqarnikuugaluartoq. Atorneqanngitsoorluni aasiit siunnersuutaat. Massakkut aamma taamatoqqissaaq inissippasilerput. Taamaammat uagut Inatsisartuni siunnersuutinik qaqitassanik peqarpugut tamakkununnga tunngasunik. Qulakkeerniarlugu inuiaat kalaallit pigisaat inuiaqatigiinnut tamatigut pigineqartarnissaat. Taamaammat imaannaanngitsorujunnik qaqitaqattaartarput politikerit, kisianni aamma ilaatigut iliuuseqarfiginngitsuulaartarlugu. Nukanunnguaq, aana allataa tatigeqalutillu inatsisinik sukaterinerit ingattajaalaartaramik kalaallit kalaaliviit avannaamiut piniartorsuit ataqqisassagut killilersuingaanermut perorsaaneq aamma piniartussanik perorsaasarneq aanngariartorpoq. Ja, ajoraluartumik ilumoorpoq. Aatsaat tassa piniarnermut inatsimmi tunngatillugu. Atuaqquseqaat praktikkerfissaqanngilaq. 100 procentimik kollegiassaqarneq ajorput. Ilinniarsimasunngorlutillu suliffissaarullutillu. Tassa ilisarisinnaavisiuk una Nukanunnguup allataa? Tassa taamaammat una asuliinnaanngitsoq Naleraq aamma inissisimanikuusoq uanga sooq Naleqqamut qineqqusaarusussimanerlunga taanikuuara. Kisianni aamma uteqqilaassavara. Uanga peroriartorninni Qeqertarsuarmi politikki soqutiginikuunngilara. Partiilersorneq atornikuunngilara. Ilinniarnertuunngorniarnikuuvunga. Taassungalu kingorna elektronikmekanikerinik Telemi ilinniartunngoraluarlunga kingorna flyteknikerimut ingerlariaqqinnikuullunga Air Greenlandimi taamani Grønlandsflymi tassami Nuukkami praktikkerfissami. Tassaniinninni timmisartortartutut misilitsikkama, timmisartortartunngornissamut misilitsikkama. Tassanilu aamma akuerisaallunga. Taava ilinniarnerat Grønlandsflymi unitsippara timmisartortartunngorniarnerlu aallartiinnarlugu. 94-imi 22-liisussaallunga. Timmisartortartunngorneq taanna tassani ingerlappara. Taanna sioqqullugu kilisaammik inuttaasarnikuullungalu aamma sunngiffimmi pinialunneq tamatta immaqa ingerlatarigunaratsigu Qeqertarsuarmi taamani, aasakkut atortarnikuuara, qanoq eqqartoruminaalaarpoq kisianni taanna oqaasertalersorniarsarigaluariga immaqa Nuummiunut paasinartunngornerutilaarlugu. Aqissiliaraangama imaanngilaq Piniartutut uannut isigisarama, immaqa sunngiffimmi piniarnermut. Kisianni katuaqanngilaq Qeqertarsuaq. Timersortarfik ataasiinnaavoq. Badmintonertaqaanga. 12-inik ukioqalereerlunga aatsaat tassani immaqa aallartippara. Badminton, volleyball sisorarneq ingerlattarsimaqaara. Kisianni sunngiffimmi soqutigisat killeqarnerulaarput, Nuummut sanilliullugu taamani. Pinianngikkaanni, angalaanngikkaanni, silamiinngikkaanni. Kilisaammik inuttaasarneq taanna aallaaveqarpoq soorunami aamma sunngiffimmi aningaasanik, aningaasarsiulaarluni tamatsinnut iluaqutaagunarmat taanna aamma avaqqutinngilara. Taava ilinniarnertuunngoreerlunga Aasianni timmiartortartutut naammassigama Grønlandsfilmimi sulilernikuuvunga. Tassanngaanniillu piffissaq sivikitsoq nunanut allanut najugaqarlunga allamik timmiuvunga, kisianni piffissaq tamangajaat naammassigamali Grønlandsfilmimi Air Greenlandimi timmiartortartuunikuullunga timmiartunik assigiinngitsunik. Taava 13-imi nakorsamik timmiartortartooqusaajunnaarama uninnera kingorna ilinniaqqinnikuuvunga. Tassa 14-imi 15-imut HD accelereret taamatut taaneqartartoq ilinniaqqiffik suliffeqarfinnik aqutsinermut aallaavilik Danmarkimut ilinniariartornikuuara. Meeqqakka nassarlugit nuliannguara sulisoq sapaatip akunneri arfinilikkutaarluni taassuma ornittarluta Danmarkimut. Taassumalu kingorna 2015-imi 17-imut nunanut allanut immikkut niuernermik ilisimasalittut ilinniaqqinnikuullunga. Taalaassavara soorunami 2006-imiit 13-ip tungaanut aamma uagut suliffeqarfiuteqarpugut Nuummi baristamik atilik. Taamaammat aqqusaakkakka arlaqarput 2016-imiillu 17-imut siunnersortitut sulinikuullunga nunatsinni immaqa tusarnikuusarsi Bristow Group Alu Airlines pilersikkakku suleqatigisagut, taakkulu aamma sullillugit avataaniit isertugaataat takusinnaannginnakkit, paasequsaannginnakkit, kisianni taava siunnersortitut uanga suliffeqarfiutima saniatigut siunnersortitut tassani inissisimallunga suleqatiginikuuakka. Taakku taamani 5000-inik sulisullit nunarsuatsinni qulimiguullit amerlanerpaat pigisaat annaassiniartartuullutik sumi tamani tuluit nunaanni massakkut suli annaassiniarneq tamaviaat ingerlatarivaat assigisaallu. Taamaammat aqqusaakkakka massakkumut arlaqarput assigiinngeqaat. Qimussertarnikuuvunga inuusuttuullunga, snescootertarnikuuvunga, Sisimiuni tikeraartarnikooqalunga taakani Nuummi, børnehavernikuugunarpugami aamma Sisimiuniussava, Nuummi, eqqaamanngilaraluunniit. Kisianni Nuummi najugaqarnikuuvunga ukiuni kingullerni. Tassanilu politikkimi qineqqusaalerama inneq taanna ikinneqartoq nulianni aallarnerneqarpoq, taassumalu kammalaatai. Uanga politikki soqutiginngikkaluarlugu politikkimi pulavunga tassani. Tassanilu ujartugaq pitsaanerpaaq uanga isinnit tassaasimalluni partiit iliuuseqarniartoq oqallisigiunnaarlugu naalagaaffinngornissaq iliuuseqarniartoq. Kinaassuseqartitserusuttoq kalaallinik pingaartitsisoq. Imaanngitsoq allamiut ajormata. Kisianni naligiinnerup aqqanik kalaallit tamatigut naqisimineqartarnerat taanna kusanaalligami ukiuni kingullerni. Uanga isertitakkoqqortuujugaluarlunga ukiuni kingullerni aamma nuannarinngisara Air Greenlandimi aamma ersarittorujuusarpoq. Nunaqavissut nunasisunit ammut isigineqarlutik pineqartarnerat. Ajoraluartumik. Kisianni aamma ilaqarpoq nunasisut allat ajunngitsorujummik inissisimasartut. Kisianni tassa taanna eqqarsaatimma ilaarinikuugaat iliuuseqarusuttut. Tassanilu suli ilai partiit taamaapput, marlunnik oqaqarluni ingerlatsineq, namminiilivikkusuttut, namminiilivikkusunngitsullu partiimut ataatsimut namminiilivikkusunneqartuusaarlutik. Nammineq ilissi aalajangerniarsigit sorliit partiit taamaannersut. Kisianni ila uani partiimi uanga qininnga uanga ukua imaasiortissavakka. Uanga qininnga immaqa qallunaatut, vælg mig, så skal jeg nok få de andre, ila taamatut. Namminiilivikkusunnatillu oqariartuutigisuusaartarlugulu. Taamaammat Naleraq qinernikuuaa uanga ersarimmat Hansip taanna ersarittumik taasaa naalagaaffinngorniarpugut. Taava oqaasertalersueqataanikuuvugut ukiuni kingullerni qanoq ililluta. Bloktilskud ernumassutigisariaqanngilarsi Naleraq aqagu qinersinermi 16-inik Inatsisartuni ilaasortaatitaqassagaluarpat. Tamakku uagut suliarissavagut. Tassa suliassaq politikeritut. Ataasiaannarnanga partiit ilaat tusartarpakka, innuttaasunngooq taanna suliarissavaat namminiilikkusunneq. Sooq taava qineqqusaartarpisi? Una aqqutissiugassarput. Tassa taamaammat taanna tikinnikuuara Naleqqami. Utoqqatserpunga taanna aamma uterfigilaartorakku, sivittajaalaartoortippaamma oqaluppallaaraangama likepallaannartassavarsi taava takusarniassavara. Aana, Lars Charles Petersen. Aallaasit eqeraannakkat inatsisai nalunngikkukku oqaluttuarisinnaaviuk? Naamik, ajoraluartumik. Alanngaarsinnaannginnakkit inatsisit ajoraluartumik. Upernavimmiit aluu, Guutak, Gustav Torgeusen. Sisimiuni Samuel Petersen aamma tikilluarit. Qanoq allaqqasoq? Christine Hansen, alai. Immaqa akissarsianik qaffaanianngitsut inuuniarneq inimi aammalu akisunermut, ja, paasinngitsorinngaanniit taanna allatut ajoraluartumik utoqqatserpunga. Takilaarami ukua ilanngussasi ilarpassui. Kinguaattuulaaqqallungalu. Amerlavallaanngillat apeqqutit en, to, tre, fire. Allannaveersaalaarisi ukua angumeriniarsarissavakka taava tullinnguuttut. Pilutaq allappoq. Qineqqusaarutinut ilaanikuuvoq inuiaqatigiinni atukkatigut naligiinnginnerujussuaq. Ja. Una assersuusiarilaarlara. Naalakkersuisut aamma Inatsisartut siulittaasua ineqarnermut akiliineq ajorput. Akileraarutiullu ukiumut 48.000 kroner aaqqiissuteqarlutik. Naluara sooq taamaatitaanersut immaqa ajunngitsorsiat. Ja, aap apeqqutit paasisinnaavara. Naalakkersuisunullu ilaasortanut inimik tunineqarlutik inimut attartornerup akia 60 procent taamaallaat akilertarpaat, sinnerilu 40 procent akileraartartuni sinneri takusinnaannginnakkit, takusinnaavakka una tassunga killikkami. Immaqa taanna tikiallapallalaassavara naatsunnguamik. Illersorlugu illersornangalu. Tupinnalaarpoq taanna oqariartuut nalunngilara. Politikerinngulersimagunarpunga. Naalakkersuisut ullormiit ullormut inertik qimattariaqarsinnaassavaat. Naalakkersuisunngortoq illoqarfimmiit, nunaqarfimmiit allamiit Nuummut nuuttussaasarpoq. Naalakkersuisoqarfimmi Nuummiimmat. Taamaammat ujartorneqarnikuuvoq qanoq pillarnagit inissiisoqarsinnaanersoq. Naalakkersuisut siulittaasuata aningaasatigut inissisimanera, aammalu Inatsisartuni siulittaasuata inissisimanera aallaaveqarpoq ineqartussaatitaanerat qaaqqusanik tikilluaqqusiisinnaallutik kusanartumik, qanoq taassanerpara, nunaqqusinnerlugu ineqarsinnaanerannut. Taamaammat naalakkersuisut siulittaasuat kanani aalajangersimasumik najugaqarfeqarpoq. Akialu parnaaqqanera immaqa imatut assersuutigisinnaavara: Inip najukkap nalingata aallaavigalugu akiliisassappata kanani inissisimaneq iluarnerpaaq, immaqa qanoq taassanerpara. Imaassinnaagummi taava nalilerneqarnera illup qaffasittorujorujunngussasoq. Taava akilersugassaa qaffassalluni. Taamaammat taakku tassanngaanniit aallaaveqarput. Iluarigaanni iluarinngikkaanni paasisinnaavara naalakkersuisuunngoraanni Nuummi najugaqanngikkaanni pillagaasutut inissiinnginnissaq. Akerlianik uanga Nuummi najugaqarlunga nammineq ininni najugaqarpunga. Taamaammat qanoq taassanerpara, aaqqiisimanerat uanga taanna tassanngaanneersoraara. Kisianni una naligiinnginnerujussuaq massakkut skattimut utertooqqammipput inupparparujorujussuit. Sooq? Aaqqissuusseqqittoqarnikuunnginnami ilanngaassuit qiviarlugit. Tupinnartorujorujuugami aaqqissuussaanerput nunatsinni. Skattimi ilanngaatinik akileraarutinik aaqqissuusseqqinneq taanna amigaatigineqartorujuugami kisianni ajoraluartumik ukiup aappassaa massakkut ingerlapparput takorluugaqaratillu, partiit immaqa anginerit immaqa taamatut taagaanni. Taamaammat naligiinnginnerujussuaq aaqqiivigisinnaagaluarparput skatti 29 procentimut apparlugu inummut ilanngaatit peerlugit utertoortarnerit unitsillugit, assigiinngitsorpassuit aaqqissuusseqqinnerup iluaniittut aallaavigalugit. Soorunami una tamakkiisumik massakkut saqqummiutilinngilara kisianni uagut kisitagut malillugu tassani inissisimanerput avaqqunneqarsinnaanngilaq. Aqqaluk Enoksen Markussen apeqqutaa tulliutilaarpara. Nunatta Fiskeribankeqalersinnaanera politikeritut qanoq isummerfigisinnaaviuk? Aningaasaqarnermi annertuumik aalisarnikkut sunniuteqaqimmat ilumoorluinnarputit. Tassa massakkut inuit ataasiakkuutaat naassaanngitsumik piginnittutut inissillugit aalisakkanik kinguppannik assigisaanillu inissisimagusoqarpoq ullumikkut. Kisianni inatsimmi massakkut atuuttumi aamma allaqqavoq atorunnaarsinnaarsinnaasut. Taarsiivigineqaratik. Taamaammat piffissaq eqqortoq atorlugu nalunaarfigalugu tassa taanna atorunnaarsiinnarsinnaavat naassaanngitsumik piginnittuunerat. Taamaasioraanni fiskeribankitullu taallugu inissiilluni. Taava ajornannginnerulissaaq sallunaveeqqutillu innuttaasut tiguneqartarunnaarlugit pisassanik tunisisinnaalluni. Imaanngilaq ullumikkut piginnittuusut suna tamaat annaallugu inississasut. Kisianni qinnuteqartalerneq aallaavigalugu inissittarnerat kikkulluunniit ajortutut isigisinnaagunannginnamikku. Taamaammat aap fiskeribankeqarnissaq uanga aamma takorlooruminartippara. Skål. Saksastu. Tikilluarit. Takkalaamik aamma uani allataa tullinnguuppat tigulaassavara. Imaani inatsisaqarnermut aammalu umiartortut inatsisaqarnermut qaqugu tamakkiisumik oqartussaaffeqalernissaq ilanngullugu umiarsuarnut nalunaarsuiffeqalernissaq Inatsisartunit oqartussaaffigilernissaat suliarineqassagami. Tassa Naalakkersuisut suliassarigaluarpaat taanna uanga aamma ujartornikuusara siorna kisianni oqartussaavimmi ataaniinngitsoq. Ajoraluartumik tassa soorlu oqartunga uagut oqartussaaffigisinnaassagut tamaviisa aqagu nalunaarutiginissaat Danmarkimut oqartussaaffigilissagut Naleqqami piareersimaffigaagut. Inatsimmi allaqqagami Danmarkip akilersussagaa nunatsinni piareersarneqarnissaa tamakkiisumik. Taamaammat naluvippara sooq utaqqineraat partiiginerit qunugineqaannavikkami. Tassa kalaallit pingaarnertut inissillugit piniaraanni immaqa pissaaneq aamma annaasutut missagunaramik imaluunniit naalagaaffimmi aninissaq quniguiunikku naluara suna aallaaviunersoq tupinnalaartorujuugami. Naatsumik paasinarnerusumik Søfartsstyrelse tamakkiisumik oqartussaaffigilissagarsiuk. Ja. Tassa taanna Søfartsstyrelse taanna kisiartaanngilaq. Liste et-imiittut tamavimmik tassa oqartussaaffigiinnartussagaluarpugut ilai nunatsinni atorfissaqannginnami aamma. Naasorissaanermut inatsiserpassuit sooq pigivagut. Sooruna nunatsinni bankeqanngitsunik, sooq Danske Banki atorigut. Sooruna SISA Danmarkimiitikkaat aningaasaatinik 6 milliardit nunatsinni sulisartut naammagittaalliortut inissaqaratik pisortanillu SIK maalaaruteqarnavillutik sooq imaasiornianngitsusi. Naluara 3 milliardiunersoq massakkut 6 milliard, qassit milliardiugaluarnersulluunniit ileqqaarissimasaat SIK ilaasortai sooq nunatsinni kaaviiaartissinnaanngikkaat inissaannik sanaallugit assigisaallugit. Ila Søfartsstyrelse ilumoorluinnarputit pingaaruteqartorujuuvoq kisianni siorna naalakkersuisooqataaleratta pingaartutut uagut nalilernikuusarput oqartussaavigilernissaa isumaqatigiissutitsinni allakkaluarparput. Fødevarestyrelse. Naak. Naleqarpoq suna tamaat unittullusooq misiginarpasikkami. Kisianni qilanaarpunga illuatungiliuttuugatta sisamaannakkuluunnitsinni nukigut immaqa amigalaarunaramik. Taamaammat neriuppunga qinersinerup kingorna amerlatsissinnaalluta Inatsisartuni taamaasillutalu aamma piumasagut angunerusinnaassagigut. Allaallunimi una innersuukkusuppara partiinut allanut qinersisartunut, uatsinni qaninnerusunut. Misilinniarsiuk Naleraq tulliani qinerlugu. Uanga qulakkiissavara piviusunngortitsineq neriorsuutitsinnik uagut aqutsisuugutta. Kingullermik taamaasiorsinnaanikuunnginnatta mikivallaaratta takuaat ingerlaannaq taarserpaatigut Siumukkunnik taakku angaasussiaatut ila Siumut qinerani IA qinerani arlaat taakku marluk massakkut suleqatigiipput uagut avaqqussinnaarujussuugamitigut. Ajoraluartumik. Kisianni tassa neriuut kaammattuut uanga peqqusinnaannginnakkit qinersisartut aalajangersimasumik qinersinissaat. Kisianni tassa taanna ila oqaasiinnaassanngippat aamma qinersisartut takutittariaqaramik ilumut namminiilivikkusunnerlutik, allannguerusunnerlutik. Imaluunniit pissutitoqqat atuinnarniarneraat, neriorsuuterpassuit, kusassaanersuit upperisarniarneraat. Kuupik Samuelsen allappoq: Nalunngilarput naalagaaffinngornissarput anguniartuarit takorluukkersaalaarallaat naalagaaffik qanoq ittoq nunangilerumaarneripput. Maani nuanneq. Qiiammerpunga. Nuanneq Kuupik taanna apeqqutit. Ila aporfiit eqqartortuaannaarusuttaramikku partiit allat tusagassiortullu. Massakkut uanga takorluugara tikissagutsigu. Kalaallit Nunaat, naalagaaffik Kalaallit Nunaat. Takorluugarivara nunasiaasimasut illersornissaannik, namminiilivinnissaannik, aqqutissiugaattut siullersaat, nunap inoqqaavisut, nunasiaataasimasut, naalagaaffinngortut Issittumi. Taava isumaqarpoq FN-imi isumaqatigiissut immaqa taanna resolutionimik taaneqartarput tuluttut danskisullu. 1514 malillugu naalagaaffinngorneq. Danmarki suleqatigalugu Free Associationimik taanna immaqa taanna takorluugara siulliutilaarutsigu. Tassa isumaqarluni suli taanna danskit pisussaallutik nunasiaateqarsimasutut uagut pisariaqartiffitsinni tapersersussalluta. Naalagaaffittut pilersinnitsinni danskit kunngeqarfianni anissaagut, akuleruffiinianngisarpullu unaassaaq ilagiit suli danskit dronningiat qullersaariniarneraat, ilagiilluunniit allat akuuffiginiarneraat. Politikkikkut taanna uagut akuuffiginngivisatsinnik ingerlassaaq. Naalagaaffittut isumaqatigiissummi Danmarkilu qulakkiigassarput tassaassaaq. Ullumikkut nalunngisagut ilarpassui. Ilinniartitaanerup silarsuaani, niuernerup immaqa aamma silarsuaani qulakkiigassat ingerlassasut. EU-mut niuernermut isumaqatigiissut pilersinneqassasoq. Sallunaveeqqutitut aalisarneq piumasaqaataajunnaarluni. Uagut nunaqqatitta aalisakkat tamarmik pisarisinnaagaat qularutiginnginnakku. Aningaasat nunatsinni kaaviiaartillugit akunnermik miliuttuleqarnata Danmarkimi niuersinnaaneq ingerlallugu. Naalagaaffittut nunatsinni innuttaasugut ilinniartillugit aalisartuunermut, aalisakkerinermut, niuernermut, nunanut allanut suliaqarnermut ingerlatsissalluta. Taava takorloorpara avannaani immaqa aamma Tunumi ineriartorneq sukkanerusoq. Kujataani allatukanneq pingaarnersiuisalerneq. Maannakkut qaqitassama ilarivaat naalagaaffittut aamma uagut isummerfigisassarput. Uran suniarparput. Uanga akuuffigissanngilara Uranisiussanersugut, uranisiussannginnersugut. Innuttaasunut taanna massakkut ingerlasussaavoq. Takorluukkat marluupput. Naamigissaagut uranisiortoqarusunngilaq nunatsinni. Taava qanoq Kujataani inaartortitsisinnaanerput qiviarneqartariaqarpoq. Angissagutta inuiaqatigiittut uranisiorusutulluta. Taava aatsaat naalagaaffittut pisussaaffilerluta inissikkutta tamakkiisumik aningaasat nunatsittut tussanngorpata taanna pissasoq. Taavalu inuit eqqugaasussat uranisiornermik Kujataani najugallit tamakkiisumik taarsiiffigalugit qulakkeerinnittoqassasoq. Tassa imaappoq aalajangissat nuannertut, nuannersut, nuanniitsut aqqusaartussaassavagut. Assersuutigalugu allaffissornermi massakkut Inatsisartunut aamma qaqitassaasoq uagutsinniit naluara qanoq inissikkumaarnersoq siulittaasoqarfiup akuerissannginneraa. Kisianni allaffissornikkut innuttaasunik sullissineq kalaallisut ingerlasassasoq imaanngitsoq pinngitsaaliilluni kalaallisuinnaq. Naalagaaffittut pisussaaffeqarluta nunatsinni innuttaasuunngitsoq sullinnaarniarpat sapinngisamik sullinneqassaaq. Sulisoq qallunaatut oqalussinnaappat, tuluttut oqalussinnaappat, oqaatsilluunniit piukkunnartut taassumunnga ikiortariaqartumut atussavai. Taamaanngippat nutserisulersorluta nunani allanisut ikiorneqassaaq. Kisianni allaffissornikkut kalaallisut ingerlatsilluta. Ilaasa immaqa oqassapput taamaasiorsinnaanngilagut, sulisussaqanngilagut, naalagaaffinngoraluarutta naammattunik atorfilittassaqanngilagut, aatsaat taakkartorneqartoq, ilinniaqqusivugut, naammassigaangata suliffissaqanngillat. Naassaanngitsumik tikisitsisarpugut inissaanut tunisarlugit, nunasisut, nunatsinnut nuullutillugit, danskit. Taamaammat sunaana ajornartorsiut. Savalimmiormiut danskisut allaffissunngillat. Savalimmiormiusut allaffissorput. Avannaani ineriartorneq naalagaaffittut Tunumilu aamma eqqaavara. Avannaanimi qanoq issava? Qeqqani qanoq issava? Assigiinngissinnaanerat taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ullumikkut suliffinnik pilersitsisarnigut sumiiffiit ataasiakkuutaat politikkikkut kammalaatersornerit ikiuinerniarnertut taaneqarsinnaasut atorlugit allanngortariaqassapput. Nalimmassartariaqassaagut naalagaaffittut sumi suut inuussutigaat. Tunut taallatsiarpara. Massakkut allanngoreersinnaasarput sineriak tamaat tassaavoq Issittumik nakkutilliisoqarluta kalaallinik. Immaqa takorloorutsigu ullumikkut 100 inorlugit nunatsinni sulisarput danskit sakkutuui, ullumikkut sakkutuunngorsaasoqarusukkaluarpoq partiini allani tamangajanni uuminilluta. Kisianni kalaallit Issittumik nakkutilliisutut Coast Guarditut inissillugit. Siriusi nalunngeqisarput qimusserfigalugu imaluunniit dronilersorlugu imaluunniit snescooter nalunngissorpara suna pitsaanerpaajussanersoq, uanga Ittoqqortoormiunut najugaqarnikuunnginnama akisinnaanngisara. Kisianni kalaallinik taanna ingerlanneqarluni. Kalaallimmi tusaamavakka qimussersinnaasut. Suliffiit tassani nakkutilliinermut, annaassiniarnermut, nakkutilliineq immaqa taanna pingaarnertut taalaarlugu, kisianni annaassiniarnermut aamma inissisimagunik. Taava allat sakkulersornerat nakkutigiinnarneqartussaanngilaq. Naalagaaffittut nunatta nakkutigineqarnera aalisarnermut nakkutilliineq uagut sineriatsinni ingerlanneqarpat. Taava avaqqussinnaanngisaq tassaassaaq nunat allat immaqa USA, NATO, ullumikkutut soorlu Island qiviaraanni illersuiniarlutik nunatsinnut aqqusaartarsinnaanerat, suleqatigiissinnaaneq taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Ulluinnarni qiviaraanni avannaani ineriartorfissaat tanngassimaarutigisinnaasat aalisarneq sooq unitsinneqassava, sooq takornarialerissappa tamarmik. Ilaatigut misinnaramisooq kanngugineqartoq massakkut partiini allani tamangajannik Aalisartuuneq. Immaqa fabrikkimi sulisuuneq. Tupinnalaartorujuuvoq taanna nunatta inuussutissarsiornerup annersaat. Taarserniarnerartoq takornarialerinermik. Aatsitassalerinermik. Taakku pingasut ataatsikkut ingerlannissaat orniginarpasinngitsorujuugamik misissuinerit qiviassagaanni aammalu nunasisut takornarialerineq aatsitassarsiorneq kisimik ingerlakkamikku. Sooq taava taakku eqqartuinnavikkigut. Kisianni atuarfimmi annaassiniarnermut oqaatsigut atorlugit ilinnialernissaq naalagaaffimmi pisussaanera avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tuluttut oqaatsit aappaasut inissillugu avaqqunneqarsinnaarpasinngilaq. Aali danskit suleqatigalugit. Kisianni ernumassanngilagut naalagaaffittut Kalaallit Nunaat Danmarkilu suleqatigiikkaluarpataluunniit danskisut ilinniartitaanngikkaluarluta meeqqat atuarfianni qularinnginnakku. Suli ilaquttagut pulaartarlugit Danmarkiminngaanniit killormullu aamma oqaatsit atorluartarumaaraatsigit. Kisianni atuarfimmi kalaallisut, danskisut, tuluttullu ilinniartitaaneq paarlanneqassaaq kalaallisut tuluttullu. Oqaatsit massakkut atukkagut, oqaatsillu allat taakku marluinnaq ingerlallugit ingerlariaqqinniarsarissagatta. Qeqqata Kommuniani, taanna immaqa immikkut taalaaraanni. Ullumikkut pilliutaaqisut naalagaaffittut inissisimalerutta Kangerlussuaq avaqqunneqarsinnaannginnera taarnikuullugu aamma taassavara Issittumi nakkutilliisoqassagutta Kangerlussuarmi immaqa aallaavaqarsinnaanerat takorloorneqarsinnaavoq. Aali massakkut mittarfissuit marluk imminut akilersinnaassuseqanngitsut sananiarsarigaat sakkutooqarfiit atorumanngisaat tutsuiginanngiarmata mittarfissuartut. Kisianni sakkutuunngorsaaneq taanna avaqqunneqaqqaartariaqarpoq ullumikkut pisoq danskit Kangerlussuaq atorniarsariinnavillugu imminnut inissinnerat paarlallugu. Kisianni naalagaaffittut uagut nunarput tamaat pigissavarput. Amerikamiut naalagaaffittut isumaqatigiissuteqarfigalugu takorluugaqarpunga. Illersornissamut isumaqatigiissut USA-mut massakkut atuuttoq nutarterneqassaaq qulakkeerlugu siunissami aamma naalagaaffittut nunarput illersorneqarnissaa. Ullumikkummi danskit illersugarinngilaat nunarput, Amerikamiut illersugarivaat. Nioqqutissat ulluinnarsiutaasut immaqa sungiusissavagut annerusumik USA-miit, Islandimiit, Tuluit Nunaanniit, EU-miillu tikittalernissaat. Naalagaaffittut avaqqussinnaanngisarput nioqqutissat killilersugaavallaaratik uagut pigisatsinniit suliffeqarfimmiit apuussinnaanerat. Qulakkeerlugu illu soorunami isorliunerusut aamma tikinneqartarnissaat. Ullumikkusuunngitsoq, akigalugiuunngitsoq. Ullumikkut inuerusaaneq Folketingimi Aaja Chemnitz Larsen kissaatigalugu taasaa Inuit Ataqatigiit taanna politikkiat uagut tapersinngilarput naalagaaffittut aamma. Inuerusaaneq perusoqisaat pisinnaanngilarput sineriammi inuit pisariaqartikkatsigit. Qitiusumut nuussuissanngilagut naalagaaffittut sumiiffianni ikiorniarsarissavagut. Tassa imaat takorluukkatut tassunga imaat killeqalaaruma aamma qularinnginnakku sivittajaamik oqalorujoorsinnaanissarput aallaaveqartoq. Kisianni takorluugaq arlalinnik imaqarpoq. Taavalu inatsisit aallaavigalugit inissinnissaq aallaaviulluni. Taava tullianut ingerlaqqilaaruma Siumup immaqa tapersersortaanut. Gunni Carlsen allassimasoq: Royal Greenland ajoraluartumik politikkikkut akuleruffigisinnaanngilat uppertitsiunnaalaarallaat. Ilumunngivissorpoq. Politikkikkut akuleruffigineqarsinnaavoq. Akuleruffigineqarusunngitsoruna. Kunni immaqa eqqarsaatigilaassuat imatut. Uanga suliffeqarfiuteqarnikuuvunga. Suliffeqarfik qanoq ingerlassanersoq, sumut ingerlassanersoq, ulluinnarsiutaani qanoq sussanersoq assigiinngitsorujuupput. Suliffeqarfik sumunnarniarnersoq piginnittutut uanga aalajangigassaraara. Ulluinnarni kina erruisuussanersoq, kina ikani sulerisuussanersoq, uanga susassarinngilara piginnittutut, ulluinnarni aqutsisut taanna suliassarivaa. Taannartaa akuuffigineqartussaanngilaq, kisianni akuuffigineqarsinnaavoq. Piginnittut tamakkiisumik suna tamaaviat aqussinnaavaat piumagunik ileqqorissaarnerunngilaq. Kisianni taamaasiorsinnaapput. Qanoq ilillutit isumaqaravit fabrikkiliortitsisaqattaarnikuusut sineriammi Royal Greenlandi politikkikkut akuleruffigineqarsinnaanngitsuuppat. Tamatigut taasarpaat imminut akilersinnaassusertik killilersorneqartoq politikeriniit fabrikkit ammatikkusullugit. Taamaammat immaqa malinnaalaaruit piviusunut aamma immaqa partiitit illersorniaannarlutit pinngikkaluarlutit aamma ilikkagaqarsinnaavutit ulluinnarni qanoq naleqartiginersoq akuunaveersaarneq suliffiit suniarnissaannut. Sakkortulaamik taamatut oqarpunga. Ataasiaannarnanga, uagut takoreerakkit tusareerlugillu partiit allat tunngavilersorsinnaanatik inatsisinik oqariartuuteqartarnerat. Oqaatsitik upperitiinnarlugit tunngavilersornatik suminngaanneernersut oqariartuuteqartarnerat. Tupinnalaartorujuuvoq. Unnummut aamma Kuno Fencker Siumumiit taanna taakkartorpaa ILO-mut tunngasut, nunap inoqqaavinut illersuinissamut tunngasut, partiit arpassui atuarnikoorpasinngilaat. ICC-mi ilaasortaasut massakkut, Inuit Ataqatigiinni siulittaasuusimasut marluk, aamma taakku nalorpasippaat inatsisit qanoq atuagassaanersut, kikkulluunniit nunap inoqqaavisut imminut isigisut nunap inoqqaaviupput, naamik. Aalisarnermut inatsimmut eqqartuinikuuvugut aamma. Suliffissuagut aqussinnaavagut piumagutta. Imaanngitsoq ulluinnarsiutaannik kisianni susussaanerannut, sumut ingerlasussaanerat. Aamma matusinnaavagut. Naassaanngitsumik ammasussanngorlugit, inissisimanngillat inatsisit malillugit. Kisianni allaavoq piumassuseqartoqarnersoq, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Piumassuseqartoqanngippat immaqa nalugaanni qanoq suliffeqarfinni ingerlatsisoqassanersoq, taava ulluinnarni aqutsisut tassaapput siulersuisut. Ulluinnarni aqutsisut direktionit allaapput. Politikerit aqutsinianngippata piginnittutut taava taakku aqutsisarput. Politikerit soqutiginagit nammineq suna angorusunnertik aallaavigalugu. Ersarinnerusinnaanngilaq. Innersuussisarput ataatsimeersuarnissamut suniarnerlutik Naalakkersuisut. Ukiumut ataasiarlutik. Kinguneqartitsineq ajorpoq malinneqanngikkaangata. Piginnittut. Kukkuluttorsimasoqarpat susoqarneq ajorpoq. Kinguneqartitsisoqarneq ajorpoq. Taamaammat ajoraluartumik politikkikkut akuleruffigisinnaannginnera ilumuunngilaq. Ajoraluartumik. Oqarpunga ajoraluartumik. Tassa takutiinnaramiuk sungiusimasagut aallaaviginngikkutsigit tassani oqariartuummi. Ila oqariartuutigineqartarmat, uagut taanna susinnaanngilarput. Akueqqusaanngilagut ulluinnarni aqutsinerannut. Naamik, qanorsuaq akulerukkusukkaanni. Inatsit pineqartartoq ulluinnarni aqutsinerannut akuusinnaannginneq tassaavoq eqqumiitsuliortunut tunngasoq inatsit sananeqarnikuusoq qangaammalli Danmarkimi. Uagut eqqumiitsuliortut politikeritut taperserniarutsigit taama naatsorsuutigissavarput politikerit isornartorsiorlugit eqqumiitsuliortut suliaqassasut. Taanna pinngitsoorniarlugu akiniarneqarnissaa tassani aalajangiiffigineqarnikuuvoq aningaasaliisarnerit uagut akuuffigisassanngikkutta politikerit. Kisianni suliffinnik peqarneq qanorsuaq akuerusukkutta. Suliffeqarfiutersi sulerisuugami. Taamani uagut Barista ApS sananikuuarput 2006-imi. 2013-imi uanga tassani napparsimalerninni tunivarput. Taava 2014-imi. 14-imiuunngikkuni 15-imi. Alu Airlines aallartikkaluarpara. Neqeroorniarluta Bristow Groupilu taakku nunarsuarmi helikopterinik amerlanerpaat pigisaqartut. Nutaalianik S-92-inik qulimiuulinnik neqerooruteqarniarluta avannaani Uummannaq toqqaannaq tikittalerlugu, Ilulissaniit qaarsuaq avaqqullugu. Taavalu Upernaviup eqqaamiui aamma qulimiuulimmik taamaattumik kiffartuunneqartarnissaat qulakkeerlugu siunertaqartumik. Ukiumut 123 millioninik neqerooruteqarluta tassa ajorsarpugut, qinerneqanngilagut, massakkumullu ukiumut 200 millionilik atorneqarluni. Naleqqap sullikkusunngikkamiuk innuttani. Taamaammat Naleraq uummatimma qanoq-aa. Naleraqqap utoqqatserpunga, ja. Tassa qularnanngitsumik aamma qiviartoortunga naalalaarsimagassinga qulartumik amerlavallaanngillat apeqqutit. Taanngitsoorigalu Qeqertarsuup Tunuani uagut neqerooruterput qilanaarnarnikuugaluaqaaq. Uanga meeraagallaramali S-61 eqqaamanikuusara Qeqertarsuarmut tikittarallarmat. Aasakkut, ukiukkut, tassa taamatut aamma takorlooraluaratsigu aammalu Kujataani. Ila Kujataa toqunneqartutut misigivoq taamani Kunuunnguaq taavalu S-61 peerneqarmat. Taakku ila kiffartuunneqarneri uagut neqeroorfigigaluaratsigit qulimiuulimmik angisuumik. Kisianni tassa ullumikkut inissisimaffia nalunngilarput. Lars Jørgensen, aana ilanngussaa, ullutsinni akit qaffapilorujussuarnikuupput. Qanoq isumaqassagaluarpa nunatsinni Avanc-kontrol atuutilissagaluarpat? Eqqaagaanni assersuut kommunip iluanni aningaasartuutit amigaartoorpata konto allamit matussuserneqarsinnaassussaagaluarpat qanoq innuttaasunut oqalugisaataasinnaappat oqartussat pigisaanni nammaqatigiissaarinerit qanoq periuseq tamatsinnut atuutikkaluaruni iluaqutaassava? Benzin, gasoli akit nunatsinni malunnarsinikuunngillat, eqqarsaatiginngilara nerisassat. Nå, tassunga killeqarami sinnera takusinnaannginnakkit ajoraluartumik. Immaqa taanna naatsunnguamik oqaasertalilaassavara aamma tassa Polar Oil nunatsinni pilersuivoq, massakkullu akisunaaraluni orsussaq tuniniartarlugu sineriassatsinni. Tassa ullumikkut ineqarnermut kiassarnissamut akeq akisuallaarpoq, akiliutigisartagarput, aningaasat aalajangiunneqarnikuummata, soorlu assersuutigalugu Neqi A/S amigartoorfiusoq matussusertarniarlugu naassaanngitsumik ingerlatikkusukkunaramikku. Uagut taanna oqaasertalernikuuarput Naleqqamiit isumaqatiginagu akikinnerusinnaappat sualummik massakkut sorsuttoqartillugu assigisaallu taava ornikkusukkaluaratsigit taakkua. Kisianni Avance-lovi qiviassagaanni ajornartorsiutigatsigu aaqqissuusseqqittariaqarnerput ullutsinni ingerlatsinitsinni. Taamaammat akileraartarneq, akitsuuseqarneq, taanna qiviarnissaa uagut ujartorusunnerugaluarparput. Piiartariaqaratsigit akitsuutit ilarpassui. Taava oqartoqassaaq aningaasamik suminngaanniissaamik matussusernissaat taavalu aamma pisariaqanngitsut aningaasalersukkavut arlaqartut nassaarisinnaagaluaratsigit. Kalaallit Airports soorunami ataasiuvoq, pisariaqanngivissumik inuiaqatigiit akigalugit sanaaq. Kisianni ajunngilaq. Qiviaraannili pilersaarusiortarnerit Inatsisartuni neriorsuuterpassuit ataasiakkuutaat imminut ataqatigiissaarnikuunngivissortut ajuusaarnalaartarpoq qiviassallugit taamatut. Taavalu akitsuutit akileraarutillu ataatsimut isigalugit kommunit ullumikkut pisarnerat akitsorsaataavoq inuuniarnitsinnut. Taamaammat ataatsimut isigalugu uagut siunnersuuterput aaqqissuusseqqinnissamut iluaqutaasussaagaluarpoq, allaffissornerujorujussuaq millisarsinnaagatsigu ajornanngillisarlugu. Avataaniit nioqqutissat qiviaraanni tikittarnerit akitsoriartornerat tupinnalaartorujuuvoq, qangalili ujartuisoqarsimanngimmat nunani qaninnerusunut uagutsinnut assartuinissamut ujartuisoqanngimmat. Soorunami nuna ungasinnersiorlugit nioqqutissagut pisiarisarigut Danmarkimiit. Kisianni iliuuseqarfissat massakkorluinnaq arlaqarsinnaapput. Massakkut immaqa toqqaannaq taakkartunngikkaluarlugit neriuutigatsigu aamma qaaqqusaassagutta. Aningaasanik isumaqatiginninniarnermut. Imaassinnaavoq tassani ilai qaqissinnaagivut. Kisianni aaqqissuusseqqinneq kinguarsarneqarsinnaanngilaq. Inatsisartut sulisariaqarput. Naalakkersuisut suliteriarlugit taakku piareerpata ukiumut en to tre-rlugu inatsit soorlu mittarfissuarnut sapaatip akunnera ingerlanerani aalajangerneqartut 3,6 milliard nalinganut aamma aaqqissuusseqqinnerit una Inatsisartut ataatsimiinnerata nalaani pinissaa uanga takorloorsinnaagaluarpara. Kisianni imaannaanngitsorujuuvoq inuuniarnermut inuppassuarnut. Arralia Ukorsiinnguinnaq aatsaat takulerpara massakkut qulinut qiteqqutilerput. Taavalu inuit 45-iinnarnut apparsimuugut malinnaasut. Kisianni ingerlasorijulaassaagut. Neriuppunga akillugu taanna apeqqutit inatsisiliornikkut allaffissorneq ilaqqillugu aaqqiivigisinnaanngilarput. Suliffeqarfiutigut kaammattorsinnaavugut, sunnersinnaavugut, peqqusinnaavugut, akuusinnaagatta suliffeqarfiit uagut pigisatsinnut. Innarlernaveersaarlugu soorunami aningaasarsiornera imatut paasisaqartillugu, amigartoortinniaannarlugit, amigartoortillugit pissanngitsugut, kisianni avaqqunneqarsinnaanngilaq ukioq ataaseq amigartooraluarpata. Tassa tupinnartua qiviaraanni Air Greenland corona nalaani timmisartortitseqatigiiffiit nunarsuarmioqatigut tamarmik amigartoortut taakku sinneqartoorput. Qanoq ilillutik sinneqartoorsinnaappat aningaasartuutaat millivallaanngitsut. Ila landskassimi tavernerarneq tassani ersiutaasorujuugami ajoraluartumik. Taamaammat aaqqiisoqarsinnaavoq kisianni piumassuseqartoqartillugu aatsaat. Fai Qeqertarsuarmi aamma ilaavoq aatsaat illit atit takuara. Halv timingaassuaq malinnaasimavoq aamma. Ilumut tusaanngitsuusaarlutik sulisutaaligooq inuk qitiutillugu ammasumik sullisineq naak tamakku ilumoorami. Taava takorloornikuuiuk aalisartut nunatsinni tamarmik aalisarnerannik unitsitsisuugunik nunarpummi taava qanoq pissagaluarpa. Immaqa atornerluinnassagaluarpaa ilaasa aalisarneq akuersassutaat peerniarlugit, kilisaatinullu tunniussorlugit pisassaralugit. Tassami aalisartukillisaaneq ingerlanneqarnikuusoq, immaqaluunniit aamma taanna tunngaviusoq aallaavigalugu suli ingerlaqqinngillat. Kisianni unitsitsisoqaraluarpat malunnaataassaaq. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni nunarput innarlerneruinnassagunarpoq. Allannguisoqarumappat qinersinermi tulliani takutittaarpaat akisussaaffimmik allamik tunniussillutik. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu takutereerpaat ukiuni 40 sinnerujuullugit angusaqarsinnaanngitsut. Nalunngilara ataasiakkuutaat Inuit Ataqatigiinni imaluunniit Siumukkunni anguniagaq eqqortoq qineqqusaarutigalugu oqariartuutigisaraat kisianni ataatsimut isigalugu taakku partiit pissaaneq partiimiinnissaa immaqa ingerlanneqartarnera ilutigalugu, allannguisinnaannginnermik kinguneqartarnera taanna ajuusaarnartarpoq. Kisianni unitsitsisoqannginnissaa uanga kaammattuutigerusunneruara ajoqutaanerussagunarami iluaqutaanermik. Qinersinermi allannguisoqarli. Neriuppunga taanna ajunngitsoq akissutiga. Ette Marie Mikkelsen allappoq: Nunani allani suna tamarmik akitsoreerput. Ilissiuna kingulliulaartusi. Suu. Inatsisartut tamakku kisimik aalajangerfissavaat, qaffattussaapput taamannaannaq. Tassa Naalakkersuisut suliassavaat, Inatsisartuunngitsut kisianni ilumoorputit. Uagut inatsisiliortussaavugut Naalakkersuisullu ulluinnarni ingerlatsini paarivaat. Taamaammat aamma uanga sissuilaarpunga isornartorsiuiniaannarlunga isornartorsiuinanga imatut paasisaqartillugu soorunami isornartorsiuisinnaagunga aamma ullumikkut isornartorsiuinerusinnaagaluarpunga kisianni una nipeqartussaannginnama Inatsisartunit uagut Naalakkersuisut aqukkigut periarfissinniarlugit aamma uanga oqariartuutiginikuuara siulittaasunngorpunga naalakkersuisooqatigiinnermi anisitaanikuulluta Naleraq. Oqarpunga neriorsuinikuupput assut takulaartigit neriorsuutiminnik piviusunngortitsisut suli takusaqanngilagut kisianni massakkut ukiut arlaat. Qujanaq Binti alianaaravit. Christine Hansen allappoq: Naalagaaffimmit qanoruna una allaqqasoq, nunaannaammineq. Oqaasinngorluni. Nammineq aalajangiisinnaanngorluni inunnik oqarsinnaanngorluni. Una oqaaseruna taassuma una paatsuulaaginnariga qanoq isumaqarnersoq ilumoorami. Aalianaattoq. At indiansk uannut aaliseriaq. Naatorin. Isiginnaaqataavunga miupajuit nammineq oqaatigiik atorlugit allaffissortupajuit pikkorik. Tassa ilumoorami. Ila tupinnalaarami una sooruna ajornaqisut nunatsinni. Ja. Vitanius Løvstrøm, kommunerujussuit siunissatsinni taakkuujuaannassanerpat? Immaqa qiviaraanni kommunerujussuanngortitsineq taamani ilaqarnikuuvoq innuttaasunut neriorsuinermik nalilersorneqassasoq. Uanga takunikuunngilara nalilersorneqarnera. Soorlu aamma aatsaat oqartunga uanga oqaaseqaannarneq ajorpunga imaassagunnarsivoq. Taavalu nassuerutigisinnaanagu ilumuussanngippat. Kisianni uanga takusaqarnikuunngilanga nalilersuinermik pitsaanerunersoq ajornerunersoq kommunerujussuanngortitsineq. Taamaammat uagut aamma Naleqqami pingaartinnikuuarput nalilersorneqarnissaa kommunerujussuit. Innuttaasullu iluarinngikkunikku utertinneqarnissaa arlaatigut. Immaqa allatut aaqqiinissaq. Jens Ostermann tullinnguppoq. Neriuppunga akissutiga naammaginartikkit. Malinnaaqqiartulaalerpunga massakkut imaattumut. Apeqqutissinnut. Atuarfik napparsimasoq. Atuaqatigiipput inuiaqatigiit napparsimasut. Sooruna nassuerutiginianngikkaat nappaatip suussusersiuinissaa kinaassusersinissaa. Nappaatinik pilersitsisugut. Naqisimaneqarneq, kinaassuseqannginneq, minnerusutaajuarneq, qanoq isumaqarpit? Akerlilersinnaajunanngilakkit. Tanngassimaarutigisinnaanngikkutsigu-luunniit kikkuunersugut. Taava ajuuissortumik killiffeqarpugut. Immaqa ullumi nassiussikkama pissanganalaartorujuk misissuisoq. Nunasiaataasimanerup 53-imi qanoq eqqunngitsigisumik pineqarsimanitta tunngatillugu. Misissorneqarneranut tunngasut. Tassani oqariartuutinik ilumooramik. Allaqqasunut misissugassanut ilaapput. Taamaammat ilumuittut taanna oqariartuut uanga isigaara. Nukappi Ostermann. Kalaallit Nunaat ataatsimut isigalugu qallunaanut tulluarsakkanik inatsiseqarnerata qanoruna aserulerpaa. Ja. Nalunngilara siunertaa ajortuunngitsoq. Kisianni soorlu ataaseq uanga qaqikkusutara Inatsisartuni tassaavoq inuit pisinnaatitaaffiinut siunnersuisoqatigiit. Sooruna eqqunnikuugipput. Tunngavia nuanneq. Inuit pisinnaatitaaffii. Taakkulu oqariartuuteqarlutik nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffeqarsinnaanngilagunngooq immikkoortitsinerussammat nunap inoqqaaviunngitsunut. Tupinnarluinnartumik taava oqariartuuteqarpoq paasisimanngingaaramikkit qanoq ataqatigiinnerannut. Kisianni taannartaajunngilaq. Kisianni inatsimmi atuaraanni, inatsimmi allaqqavoq. Pisussaaffeqanngillat suminnguamilluunniit. Aningaasalersuutigineq ukiumut 2 millionit. Aningaasanik taakku atorfeqanngillat. Inatsimmi allaqqavoq. 2018-imi akuerineqarnikuuvoq. Taamani Naleqqap siulittaasua Hans Enoksen oqaaseqartuuvoq. Tassanilu naatsorsuutigisimagaluarlugu oqariartuutaanni aamma allaqqavoq. Paasitsiniaaleraangata nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffitsinni aamma paasitsiniaasassasut. Taamaasiornikuunngivipput ataasiaannarlugilluunniit. Sooruna taava inatsit pilersinneqarnikoq? Naalagaaffittut pisussaaffilertuusaarluta kisianni pisussaaffeqarata. Tassa ajoraluartumik aamma immaqa imatut taagaanni politikerit ilarpassui atuarneq ajorpata. Taava akuersisarput immaqa kingunissaa nalullugu. Naleqqamiit neriuutiginikuusarput tassaavoq pisinnaatitaaffigut kinaassuserput assigisaallu qaammarsaavigineqassasoq pinikuunngilaq. Sooruna taava namminersornermi inatsit suliarineqarmat inuit ilaat isumaliortut naalagaaffittut pisussaaffeqalertugut. Uagut kalaallit sinnerlugit oqartussaalertugut. Uffa ILO-mi taaneqartartoq danskit oqartussaavigaat. Nunanut allanut pisussaaffigut danskit akisussaaffigivaat. Naalakkersuisut peqquneqarsinnaapput danskinik oqartussaavimminnik. Taanna nalunngilisiuk? Inatsimmi immaqa takutilaarukku googlerlugu. Aana. L 128. Immaqa imaasigaanni. Det var mig. En anden lovforslag. Ujarnikuuiga. Naa, tassaniinngilarluunniit. Naa, ujaarumaarpara. Kisianni tassani namminersornermi inatsimmi suliarineqarnerani apeqqutaavoq kina oqartussaanersoq nunanut allanut pisussaaffitsinni. Allaqqavoq ersarissumik danskit naalagaaffiat. Taamaammat una isumaqarnerat, Inuit Ataqatigiinniittut sualummik, immikkoortitsisinnaanngilagut, jo, danskit pisussaaffigivaat allaat. Jens Ostermann tassa ilumoorpoq. Taamaammat aamma ila sooruna danskisut suliaqartartut. Oh, Jakob Gundelin apeqqut una nuanneq. Sooruna aalisartut 20 procentertartut, sulisartut 44 procent. Aalisartunut massakkut najuttoqarpat kommentarini aamma allassinnaavarsi, kisianni naatsunnguamik uanga taava imaattorniarsaripallassaaq tavlimi. Aalisartormigooq nalinginnaasumik akileraartassappat avannaani 44 procent. Kisitsisilaa eqqoqqissaarnersoq naluakka, kisianni taasinnaasagut imaapput ilanngaateqarsinnaapput orsussamut atuisimanermik. Assersuutigalugu immaqa, 20 procent nalinganut, benzinasisarput. Taava akiligassaat 24 procent. Taava immaqa, aalisariutit, neqitassat 4 procent nalinganut ilanngaatigisinnaavaat, taava 20 procent tikissavat. Assersuut. Tassa ilanngaat, inummut ilanngaat, atortittaramikku aalisartunut. Taamaammat Naleraq siunnersuuteqaraluartoq akileraartartut 29 procentimut apparlugit, ilanngaatit tamarmik peerlugit, aalisartut saniatigut 15 procentimut, immaqa 20 procent, apeqqutaavoq sorleq politikkikkut inissiffigisorusunnersoq, selskabsskatti 15 procentimut ilisinnaagatsigut, aamma aalisartut, nipilersortartut, assigisaallu. Taamaasillugillu akileraartartut 29 procentimiitillugit qulakkeerutsigu. Kommunit pisartagaat peerlugit, kommunit taamaallaat bloktilskudikkut pisariaqavissunut aningaasanik pisinnaallutik. Taava una aningaasartorujunnersuoq piumasaarsorlutik soorlu aamma Sermersuumi pinikuusut politikerit ilaat. Aningaasanik tuniniaannarlutik suliffeqarfinnik pilersitsisarneq aamma unittassagaluarpoq. Taamaammat una, ilanngaateqartarneruna aallaaviusoq sooq 20 procentimiissinnaanersoq, ilai 21, ilai 24, assigiinngitsorujussuusarput, kisianni tassa taanna ilanngaateqarneq aallaaviuvoq, neriuppunga paasinartoq. Aluu. Immaqa apeqquteqarsimanngitsumik uunga pissilaaruma, una tigoreerukku. Aasaq manna takornarialerisut piffinniit piffimmut nuannisarsuarlutillu nuanniilliorput. Tusariga siusinnerpaamik 2025 Ilulissani mittarfissaq imaassinnaasoq naammassisussaq. Ukiut tulleriit qanoq issagamik takornarialerisut ullut tamangajaasa aflyseqqasut apuuffissaminnut inorsartut massa privatinut unnuiffissarsiussisut angummappugut naamerluinnaq. Investering nunatta iluaniittussaanik investerivisariaqanngilaq. Immaqa imatut taassavara, mittarfissuit imminut akilersinnaassusaa killeqartorujummik, ullumikkullu ajornartorsiutigisaat assersuutigalugu, Ullormunngooq takornariat tusindit amerlavallaangajapulluunniit. Pilersaarullu malillugu Kalaallit Airportsi ullormut timmiartut qulit tikittassappata 300 ilaasullit tassa 3000. Sooruna taava taanna kisitsisit taagiga. Nunatsinnut tikittartussat 3000-iusussaappata Kalaallit Airports imminut akilersinnaasussaappata tassaagami timmisartut qulit. Sumiittassagami. Tassa qanorluunniit sanagaluarnikku, sananngikkaluarnikku iluaqutaanaviannginnami takornarialerinermut Ilulissani. Taamaammat akilersinnaassusaa aamma Nuummi innarlerluni aallaqqaammullu pereernikuuvoq. Takornariartaatit eqqarsaatigalugit pitsaanerunngilaq. Taamaammat imaannaanngitsorujuk masse turismemik taaneqartartoq ornitaat akuerinikuusaat, pissanganartorujuk qanoq qaangerniarneraat. Tassa masse turisme ornikkipput Siumukkut ilaallu, aamma Inuit Ataqatigiit tassami taakku ingerlateqqikkusussimagamikkit mittarfiit. Takussavarput qanoq inississanersoq. Uagut immitsinnut aallaavigaluta sanarusunnikuugaluarpugut. Partiit allat soqutigivallaarsimanngilaat, neriorsuerusunneq pingaarnerutippaat. Imaassinnaavoq iluatsittut, imaassinnaavoq iluatsinngitsut. Iluatsinngippata Danmarkip akiligassaat, tassanissaaq Danmarkillu taava pigilertussaasutut suaarutiginikuuaat. Nunatta iluani Karnas Kuitsi allappoq. Nunatta iluani illoqarfiit ukuinnaasut nunaqarfiit taamannaapput. Pensummit nunaqarfinnut tulluarsartariaqarput. Ja. Ajornaqaaq ilinniakkatigut naammassigaangata nunaqarfitsinnut atorsinnaanngitsutut nunaqarfik mikivallaartinneqartarluni. Isumaqatigaaqaakkit taamatut inissittoortarneq, ajuusaarnartorujorujuk nalimmassarsinnaannginneq. Nappaat suussuseqartarpoq taartoq qaamasup ajugaaffigereermagu. Taamaallaat paasinnissinnaasut sullissinissamullu piareersimasut nunarput kivikkumaarpaat akisussaassusillit. Inuit pisinnaanngortarsimasut ilisimasussilinnullu pillit ikiortigalugit kalaallit sapinngilatit. Ilumoorluinnarpoq. Kiisa angummatileqqippunga apeqqutissinnut nuann. Aamma alianaappusi apeqquteqaqattaartusi. Taamatut politikkikkut aallarnisaqattaarneq aallaaveqarpoq soorunami aamma. Uanga allaffigineqattaartarpunga arlalippassuarnik assigiinngitsunik, imaanngilaq akerusunngitsunga, imaanngilaq misiginneqataanngitsunga, ajornartorsiutinik aamma ilai apuussisarmata. Kisianni politikkikkut inuk ataaseq saqqummiussinnaanngilara. Politikkikkut ajornartorsiut inummut ataatsimut tunngasoq napparsimmaveqarfimmiippat, immaqa kommunimiippat, naalakkersuisuniippoq toqqaannarsusinnaanngilara. Kisianni ajornartorsiutip tunngavia sumik aallaaveqarnersoq uanga ujartorsinnaavara aamma aaqqiiviginissaa Inatsisartunit. Kisianni tamatta tassa allaffissornerujussuaq ilutigalugu sullinneqanngitsutut misigisarnerput avaqqussinnaagunanngilarput. Assersuutigalugu ataasiarnera aamma taanikuuara Saattuniillunga oqarfigitikkama illorput ilaarusukkaluarparput, ilaqutariit ima amerlatigigatta. Nutaamilluunniit illuliorusukkaluarpugut, toqqavissamik kisianni pisinnaanngimmagit, illut ilalaaginnarusukkaluarlugu, aamma akuersissummik pisinnaanngitsut. Sooq Saattuni qanoq iliussanersut taamarsuaq akuuffigissavaat isumannaarnissaa qulakkiiginnarsinnaanngikkunikku. Sooq Aasianniit Qeqertarsuarmi qanoq iliornissaat aqutarissavaat pisussaaffiliinnarneqarsinnaanngillaat. Ila tassa taamaammat aatsaat apeqqutaasoq una, kommunerujussuarnut nalilersornissaat pingaaruteqartoq. Fabrikkiliortoqarniarpat, inunnut ajoqutaanngippat, taava sooq isummerfigineqassaaq atorfilittanik. Ila inatsiserpassuit qiviaraanni allaat tassani allaqqasarpoq. Qisuk qanoq ittoq sumut sammiveqassava, qalipaat suna atorneqassava, qaliap uiganera qanoq issava, sumi igalaaqaqusaava, Paasisinnaavara una qanoq qanitsigeqqusaava allanut tamakku aap paasinarpoq ilarpassui. Kisianni tunngaviusumik peqarsinnaavoq ukua malikkukkit sananiarit takanna. Nunarpunngooq qeqertat anginersaat nunarsuatsinni. Inissaaleqinerpaat ilaat. Uattut pigisorujussuusarpara taanna. Christine Hansen aperivoq makitassaateqarnersunga. Massakkuunngitsoq, Folketingimut qinersisoqarniartillugu bestilliiffigisartakkagut pissarsinissaminnut angummappallaarsinnaagunannginnamik kisianni neriuppunga tassa aamma qinersisoqassappat Folketingimut taakku sassartussagut suleqatigalugit aamma inissiilaarumaartugut bestilligassat sorliussanersut makitassat aamma ilaanniissagamik. Kisianni makitsisarneq Inatsisartut aallartereerpata naatsorsuutigaara pisinnaassagipput. Ai, Christian, aluu. Takornarissat eqqartorpatit. Qanoq illit isigaajuk umiarsuarsuit mingutsitsiqisut ja killilersorutsigit imaluunniit tikeqqunagit. Oqaannaagut mingutsitsinngitsut kisiisa tikilluaqqusaapput. Immaqa imatut qiviarneqarsinnaavoq. Qanoq annaaseqassaagut nunatsinnukaqusaanngippata imaluunniit imartatsinnut pulaqqusaanngippata. Periarfissatuaralissagaluarunikku qanorli nunatsinni timmisartoriarlutik uagut angallataatitsinnut ilaasaraluarpata. Takorloortigu uagut Kujataaniit Qaqortumiit angallateqaraluarutta kalluinnermi sarfalersuukkamik taanna Nuup tungaanut ingerlasinnaavoq utimullu. Nuummiit Sisimiunut utimullu. Sisimiuniit Ilulissanut utimullu. Taavalu alla avannaanut Uummannamut Upernavimmut angalasoq. Ila periarfissat killeqanngillat piumagutta. Ullumikkumut qiviaraanni misissuisoqarnikuuvoq takornarissat qanoq annikitsigisumik nunatsinnut nakkartitsisarnersut. Akitsutit akileraarutip pinngilakka, kisianni uani pisiniartarneq. Takuara immaqa naatsorsuutigineqartoq takornarissannguaq Ilulissanut tikimmata aningaasartuuereersimasut sineriak sinnerani taamaammat Ilulissani aningaasartunngitsut. Naamik takornarissat massakkut nunatsinni tikittalertussat tassaapput masseturisme. Tassa mittarfissuarnut tunngaviusut. Taamaammat sungiutassaq tassaavoq nunatsinni aningaasanik ilisiartorlutik, nakkartitsiartorlutik maanngassanngillat. Nunarput takuniarlugu maanngartussaapput, taamaammat takornarialerisut angallataatillit imaassinnaavoq aningaasarsiortut taavalu jo ineqartitsisut aamma peqassapput, periarfissaqassapput. Kisianni sanalukkanik allanillu aningaasarsiortut imatorujussuaq aallaaviussanngillat. Taamaammat takorloorsinnaavara una immaqa oqariartuut qanoq pissarsiffiginerpaaniarpagut ujartorneqarnissaa. Tingerlaatillit ukiut qassit naammagittaalliutaappat tunumut tikittarnerat sineriammi tulariarlutik aallaqqittarlutik illoqarfilianngivillutik. Qanoq ililluni taanna killilersorsinnaavaat massakkut nakkutilliisut danskit sakkutuui soqutiginngikkunik. Ila ilumooravit inatsisini peqarutta aamma aqutarilersinnaavugut assersuutigalugu tingerlaatilik nunatsinnukarniarpat piumasaqaatigisinnaavarput pinngitsooratik toqqaannaq illoqarfik arlaat tikeqqaartariaqassaaq. Soorunami allaavoq taakkua pisinnaanngippata sila pillugu arlaannilluunniit. Kisianni taava nakkutilliinermut piumasaqaatinik aamma pisinnaavugut AIS-inik taaneqartartut assigisaallu raadarikkut nakkutigisinnaassallugu. Piumasaqaatinik pisinnaavugut arlalinnik kisianni nunatta inuinut ajornartorsiutaanngitsunik. Tassami takornarissat akiliisarput minguinnaq takorusullugu. Ilumoorputit. Pilutaq aamma allaqqippoq, aningaasanut inatsisissamut allannguutissatut siunnersuuteqassamaarpisi? Finanslovip siunnersuutip allaanerujussuarmik isikkuliisinnaasumik. Taamaattoqassagunarpoq suut finanslovimi allanngortikkusuppisigit? Naamik, tassa uagut annerusumik susinnaanngilagut, sanareernikuupput Naalakkersuisut. Uppisinneqassappata Naalakkersuisut qinersisoqarluni uagullu aningaasanut inatsimmi akisussaanngorluta pigaluaruttaluunniit, Tassa sapaatip-akunneri arfinillit iluanni pisussaagatta. Allaat taamaasisoqassagaluarpalluunniit takoreernikuuarput novembarimi soorlu qinersisoqarallarmat, aningaasanik inatsit suli akuerineqanngitsoq. Taanna nalinginnaasuuvoq siorna atuussimasoq atuutseqqiinnarlugu. Taamaammat una takorluuisimannginnerat ukua naalakkersuisooqataasut massakkut siornali taassuma tassani issianikut ajornakusoortorujorujuuvoq allanngortinnissaa, tunngaviatigut. Jo, uatsinnut allanngortikkusussagunikku aningaasanut inatsit taamaasiorsinnaavunga, kisianni Siumut Inuit Ataqatigiillu suliarisimasaat takorloorsinnaanngilara uatsinnut tunniutiinnassagaat oqarlutillu. Aana uagut suliarinikuusarput tanngassimaarutigisarput, Naleqqap allanngortinniarlugit. Takorlooruminaatsittorujorujuuara. Taamaammat uagut utaqqivarput takussavarput qaaqqusaassanersut sumut isumaqatiginninniarnernut, taamaassappallu uagut, qanoq oqassuunga, killeqartumik sunniisinnaanerput eqqarsaatigalugu suna angusinnaanerput pingaarnersiussavarput. Kingullermik aamma takuarput aana naalakkersuisooqataalluta sorsoqqaarluta inik akii qaffannginnissaat anguarput. Qujanartumik taanna ingerlatiinnarneqarpoq suli. Qaleralinnut akitsuut peertipparput. Qujanartumik suli ingerlaannarpoq. Aali naalakkersuisooqataalluta. Massakkut aamma taama allaanerungaarnissaa takorluunngilara, ajornarnerunissaaluunniit takorluuppara. Taamaammat takussavarput neriukkaluaqaagut, kisianni takorluuiumanngippata peqqusinnaannginnatsigit takorluuinissaat. Neriuppunga paasinartoq. Uanga ulluinnarsiutinut tunngasut pingaartissavakka. Kisianni aamma ukiuni tulliuttunut malunnaateqarsinnaasumik eqqarsarsinnaasariaqarneq Siumut inissereerluta Naleraqarluta ingerlanissaq takorluuppara. Ima imatut ersaritsigisumik taassavara, aningaasanut inatsimmi avaqqunneqarsinnaanngilaq danskit pisussaaffissi kivinnissaat aamma uagut. Inuiaqatigiit 56.000-iinnannguulluta ataatsimiititaliarsualiortarneq qanoq isumaqarfigaagut akissagaa. Taanna Steffen Silassen Alunnguaq, nunatsinni naleqquppa? Naa. Allaat aamma tusarpara kingullermik kina kalaaliumut tunngatillugu tunngaviusumik inatsisissamut ataatsimiititaliarsuunnguup suliariumaarpai tamakkua. Tupinnaartorujorujuuvoq tusaallugu taamatut oqaluttut susassarinnginnamikku. Ullumikkut kinaassuserput pisinnaatitaaffigaarput inissinnissaa. Ullumikkut naalagaaffinngorata Danmarkip ataani najugaqartilluta. Inuit ilaat oqartarput naalagaaffeqatigiinneq. Naalagaaffeqatigiinnerunngilaq. Nalunngilara Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiillu qallunaanngorsaanerminni puigulaartaraat Folketingi nunatsinnut oqartussaannginnissaanik isumaqatigiittoqarsimagaluarmat 2009-mi. Tassa tassani pingaartippaat Naalakkersuisut Inatsisartullu taakkuussisu nunarput sinnerlugu oqaluttut. Sumi tamaani takusarpara, soorlu Arctic Circleqaqqammivoq. Kermia Aaja Chemnitz Larsen Folketingimi ilaatinneqarpoq. Taava soorunami kikkut nunarput sinnerlugu immaqa taanna taagaanni siunnersuisarnersut allaqqasarput kikkuunersut. Tassani Inuit Ataqatigiinni siulittaasuusimasut marluk, Kuupik Kleist aammalu Sara Olsvig inissisimasuupput innersuussisarlutik kikkut qaaqquneqartassanersut. Tupigilaartorujuara taamatut imminnut pinnguarfittulluunniit immaqa inissittarnera, kisianni ICC-mi aamma taanna takusarparput. Ajoraluartumik partiit isumaa tassani ingerlaterujuulaaginnartarlugu uffa inuiaqatigiit kalaallit immaqa sullikkaluarunik immaqa angusaqarnerusinnaagaluarlutik. Ja, kinoqangaassanani natillusuu. Tassa naamik aamma tusaamavara, unniagooq oqalugiaat oqartut ilaat, kusanarooq imaqanngitsut. Nunarpunnguaq siuttuussara Issittumi nunarsuarmioqataalluta bla bla bla. Kinaassuseqarani oqaluttoq. Danskisut innuttaassusilik taraajarujoortoq. Tupinnaq. Kina kalaaliua, ois, kisianni danskiuvugut. Ila tupinnaqaaq taavalu inississinnaaneq. Nå, ukorsiinnguinnera kiisa qulinngulerpoq. Taamatut aallartisalaarnera neriuppunga ajorinngikkissi. Una aasaq neriorsuutittut tassa taasara aavarfik sualummik aamma ingerlatilaarlugu pissaagut avammut qiviarluni nukissanik aallertarneq taanna atorlualaarusuppara. Inatsisartut aallartippata sulissaagut. Nuummi najugaqartuugussi periarfissaarpusi marlunngorpat Katuap inersuaraaniissallusi. Naleraq pisoqartitsilaassaaq taakani innuttaasunut tamanut. Imatut immaqa taasassallugu immaqa iluarneruvoq Naleqqamut malinnaarusuttunut. Taanna live-ikkut aamma ingerlakkumaarparput periarfissaassappat taakani atortorissaarutaannik. Taamaasereernikuuvugut siusinnerusukkut kisianni tassa marlunngorpat Sitsip arfernani Katuap inersuaraanni pisoqartitsinissaq naatsorsuutigissavarsi. Imaasassai assigisaallu ulluni tulliuttuni pilersaarusiorneq naammassippat saqqummiukkumaarpakka. Kisianni innuttaasunik Inatsisartuni ilaasortaatillunga maani naapisitsineq siulleq pissaaq. Allanik ilaqassaanga aamma Naleqqamit. Ilimagivallaanngilara partiit allat peqataanissaat imatut paasiaqartinnerullugu taakku qineqqusaaqattaareerput Folketingi kikkut tamarmik ilagalugit sumi tamaani. Uagut massakkut Naleqqami namminiilivikkusuttut kalaallinit illersuisut periarfissilaartigilli ilaa immaqa saqqummiilaarnissamut sunaana susoqalertoruna saqqummiutilaassallugu. Pissanganalaartutut uanga taanna isigara. Qilanaarivaalu aamma Inatsisartut ataatsimiinnissaat tikilerutsigu. Pilutaaruna allattoq. Qaa suli 2 timini live alinaatsigisoq. Ilumoorami aamma una kammalaatersorneq aamma nipilioqataanermut tassami suliffeqarfiit takuagut allaat aamma partiiqatiminni ikkussuiffigaat taama. Ussassaaruteraalaarpoq nukappiaq apeqqutaa. Kisianni qaamannginnakkit qamaniittuutigut sorliunersoq massakkut kisianni taakku uterfigiumaarpassi. Ilaqutaraangama aqagulu aamma susussaalluta eqqarsarpunga unnummut tamaanga alianaappusi malinnaajartortulaalerpunga aasiit apeqqutit akisinnaallugit qaporujoornersuaraasi kisiat taanna pinnagu. Jo, oqaluttorujuuvunga. Kisianni una pinerullugu apuuttakkasi aamma pingaaruteqalaartarami uani livertarnerni. Aamma ulluinnarni suliarisatsinnut kinguneqartarami ilarpassui. Taamaammat Farion qanoq allattoq. Pingasunngornermut nuulaaruk marlunngornikkut illeq nuannernermut. Naa. Okay. Torrak, qujanaq taanna apuussat, qivialaassavara immaqa aamma ataasinngorneqartarpoq. Ataasinngorneq, pingasunngorneq, tallimanngorneq, aa, suli. Imaassinnaavoq pingasunngornikkut aap, qivialaassavarput. Torrak, qujanarsuaq taanna apuukkakku, taava illeq. Taanna ajoqusernaveersassavarput, pingaaruteqarpoq. Unnummut tamaanga killitta. Nuanneqaasi, alianaaqaasi, tullissaani qilanaarpunga. Taava tusaqqikkumaarpugut. Sinilluarisi, unnuk naalluarisiuk. Tusaqqissaagut. Bye bye.